So as Hiro said already, today's theme is mindfulness for decision making. Now, I want to just right away say that the relation between mindfulness and decision making is much more complicated than the relationship 同 between じこの mindfulness 人と同 and じ stress. 次で、皆さん、今日やるのは、マインドフルネスとディシジョンメイキングの関係なんですけれども、このマインドフルネスと意思決定の関係というのは、複雑なものです。Because with mindfulness and stress, stress is a state. So it's very easy. We can measure, when you're more mindful, are you in a state of mindfulness? Are you also in a state of lower stress? But decision making is not like a state. Decision making is a very concrete. We make a decision about something. And there's so many different types of decisions. Decision about what to have for breakfast or whether to eat breakfast at all. Decision about when to get up in the first place. Decision about whether to get married, whether to have children, and whom to marry, and all these. So it's more complicated. で、マインドフルネスと意思決定の関係が、マインドフルネスとストレスよりも、複雑である理由は、ストレスっていうのは状態ですよね。ストレスを感じているか、感じていないか。でも、意思決定というのはとても具体的なものです。いつ起きようかとか、何を食べようか、結婚しようか、などなど、様々な状況があります。Still, I believe there are good reasons that mindfulness can help us make better decisions, even though it is not like a magic pill that if we do some mindfulness practice, suddenly all our decisions are going to be great and lead to the best outcomes. That's not realistic, but there are some ways in which mindfulness can help us. And yeah, for today's workshop, let's just explore this a little bit together through some conceptual, a little bit introduction, and then some mindfulness practice. そのような複雑な関係性、マインドフルネスと意思決定にの関係は、複雑なんですけれども、それでも私はマインドフルネスがより良い意思決定をもたらしてくれると信じています。もちろん、マインドフルネスっていうのは魔法の薬ではないので、マインドフルネスを練習したからといって、いい決定がいつもできるというわけではないんですけれども、それでも今日は皆さんと一緒にマインドフルネスが意思決定をどう助けてくれるのかやっていきたいと思います。Before we get into it, let's do one short practice just to settle into the workshop. This practice is called Stop. And this is a very short practice you can do anytime. It's 4 steps. S stands for stop, whatever you're doing. T stands for take a deep breath. O stands for observe the natural flow of breathing. And P stands for proceed with your day, hopefully feeling a bit more calm and also hopefully curious about the next hour. それでは今日ワークショップの初めに、まず皆さんとこのストップという練習をしたいと思います。ストップというのは S。今、あなたがしていることをまずはやめる。で、T、テイクですね。深く呼吸をする。そして O、この呼吸がどんな風になっているのかっていうのを自然な状態で観察する。そして P、その呼吸を、深呼吸をして、呼吸を観察して得られた穏やかさ、あとは好奇心を持ってまた行動し始めるという練習です。Yeah, let's do that very briefly. So stop whatever you're doing and let's all take a deep breath in and relax as we breathe out. 皆さん、今やっていることをすべてやめて、深い呼吸をして、リラックスしてください。And then just observing the natural flow of breathing. で、自分の息がどのように自然に発生しているのか観察してください。
Perhaps noticing how the body is expanding when we breathe in and contracting again when we breathe out. 息を吸ったときに自分の体が膨らんで、息を吐いたときに自分の体が縮むことを見てください。Okay, and now we're already coming to the end, to the P, proceeding with calmness and curiosity. それでは皆さん、穏やかさと好奇心を持って次の行動に移ります。Okay, thank you for joining me. This is right, a short practice, and I would actually say this is a practice that can be helpful, in decision making, because it can induce some calmness. And when we're more calm, oftentimes we see things more clearly, and it also creates some space between doing something impulsively, making a decision impulsively, maybe under agitation or stress or strong emotion. And then we can first calm down, and then we can make a decision more clearly, especially in situations where when we feel, for example, very agitated. で、このストップという練習は、とても短いものですけれども、意思決定を助けてくれると私は思います。なぜなら、このストップをすることで、衝動的に決定をして行動するのではなくて、決定の前に、特に自分が精神的に興奮してしまっているときに、自分を鎮めて、物事をより明瞭に見て、そして意思決定に進むことができるからです。Okay, so today, now I'll do a bit more introduction. What is decision making? And how does mindfulness come in? Then we'll do mindfulness practice, and then we have hopefully some time for discussion and conclusion. で、これが今日の流れですが、まず最初に皆さんに意思決定とは何かということを少し解説したいと思います。その後にこの意思決定にマインドフルネスがどのような役に立つのかを、実践を通して経験し、その後 Q&A などディスカッションをしていきたいと思います。I want to acknowledge again Porfirio for inviting me, organizing, translating, Juan and Monica Young, my long-term collaborators, and the Mindfulness Initiative at SMU. まずは最初にこの MBSAT、マインドフルネスベースとストラテジックアウェネストレーニングの、創始者であるファン・ヤングさんとモニカ・ヤングさんに感謝します。あと SMU、シンガポール経営大学のマインドフルネスイニシアティブにも感謝します。Oops. So then I'd like to ask you, when it comes to decision making, what do you find difficult? まず皆さんにお聞きしたいのは、意思決定、何かを決める際に、皆さんは何を難しい、何を困難だと思いますか？ And maybe you can type it into the chat, please. チャットボックスに書いていただけると幸いです。Of course, you can also turn on your mic and share if you like. もちろん対面でシェアしたい方はマイクを使ってシェアしてくださって結構です。お願いします。
I see. Okay, great. That's fast. Thank you so much. Regret. Yes. Yeah, so we regret making the decision afterwards. That's it. The emotional lack of information, difficult to foresee the future. Yes. Decision making often about the future. Typically, we have to predict the future. Fear, hesitation, self-doubt, uncertainty. お金がかかること。Okay, money related. When I have a variety of choices. Anxiety. Being judged afterwards. Okay. Afraid. I'm not sure. Uncertainty. Shame and cringe anxiety. Okay, thank you so much. 皆さんありがとうございます。後悔とか恐れとか、いろいろあって。はい。Then, just to translate some Japanese sentences for you, Jochen. One person said, sometimes she cannot narrow down options. And another person says, choosing something means giving up other things. Yeah, thank you. Okay. So it's interesting, right? A lot is about emotions, actually, and a lot is about uncertainty also. If you look at what you shared. 皆さんがシェアしてくれたもので非常に興味深いのは、多くのことは感情についてであること、と多くのことは不確定性、不確実性に関することですね。It's interesting because we often talk as if decision making is only about cognition, about thinking, right? But actually, it's very emotional oftentimes. And of course, we know that mindfulness helps with emotion regulation. で、よく意思決定でいうと、皆さん頭だけ使ったり、主に認知的なものを思い浮かべることが多いんですけれども、やはり意思決定というのは感情に大いに関係していて、またマインドフルネスというのは感情を制御することに役立つことも知られています。So, let me share with you a simple model of the decision-making process. So we have a better idea, maybe a common idea of what we're talking about now. And it has, first of all, often a pretty common model. Oftentimes you say, first, we have to frame the decision. What is the decision about? What kind of options do you have? What are my goals also? And what are my values for this decision? でまずは皆さんに簡潔な意思決定のモデルをシェアさせてください。で、意思決定の一つ目のステップは、フレーミングですね。この今から自分がしようとする決定は何についてのことなのか。私のゴールは何か。私の持っている価値観は何か。そういうことがこのフレーミングのステージに関わってきます。And the second stage is also gathering information. We need some information to make a decision, right? And for that, we also have to know what information is relevant, because nowadays there's so much information available. So, 2つ目のステップは情報を集めることですね。意思決定をする際に、どんな情報が必要なのか。で、特に現代では本当に情報が溢れているので、はい、この情報を集めるのは非常に重要なステップになります。then we need to actually make a choice. So as you mentioned, sometimes we have so many options, we have to pick. We have to make a decision ultimately, coming to the conclusion. What do I choose? And oftentimes we thought, how do I make the decision? で、3つ。Sorry, do I do it analytically, for example, or do I do it intuitively, or some mix of the two? Sorry. そうで、3つ目のステップがこの、結論、意思決定を下すってことで、先ほどもコメントがありましたけれども、やっぱり本当に多くの選択肢があるんで、決めるのはなかなか難しい。で、この決める際に頭を使った分析的に決めるのか、それとも
直感的に決めるのか、いろいろなやり方があります。And even after the decision, then a final phase, you could say, or part is learning after the decision. When we get the outcome, then learning. How can we improve the decision making in the future? 最後の、ステップっていうのが、意思決定をした後ですよね。その後に、フィードバックを通して、自分が次によりよく意思決定をするにはどうすればいいのか。そういうことを考えることがあります。And the challenge is that all of this typically, well, a lot of decisions are made under uncertainty, or what we call the VUCA world, right? And we'd have to predict the future, how the decision will turn out in the future, and how we will feel in the future, and whether we feel regret or not, right? So this is a big challenge. で、この意思決定に関わってくることは、皆さんもご存知のように、現代はVUCAというか、不確実なことが多い、その世の中で意思決定をした後、自分が、どんなふうに感じるのかとか、どんなふうになるのかとか、そういうことが非常に重要になってきます。And how we approach this broadly, it is shaped a lot by our environment, let's say by, for example, the culture we grew up in, the norms that we're surrounded by that tell us what is right and what is good, and the institutions like the organizations that we work in, the schools that we're in, and all they shape us. で、この意思決定をする、文脈として、我々の環境があって、この環境というのは、文化とか、規範とか、そういうものが含まれています。And that shapes specifically also, it conditions us. It conditions how we look at the world. It conditions, it shapes our beliefs about what all these things, right? What is a possible option for us? Where can we get information and so on, right? What is true? What is false? This shapes us. It shapes our attention also. What do we pay attention to? And of course, also our current state of the beta. From last time, maybe remember beta, right? Our current state of our body, our emotions, our thoughts, and our action impulses. And all these then influence the process, how we frame the decision, and so on. で、この、環境とか文化とか規範という我々の外側にあるものは、我々の内側にあるものを影響します。例えば我々が何を真実で真実でないかと信じているかとか、我々がどのように注意を向けるのかとか、あとは先週やった我々の思考とか感情とか、身体的な感覚とか、行動、衝動とか、そういうものに影響を与えます。So when we talk about mindfulness and decision making, basically we're asking, how does mindfulness come into these different aspects of all these activities that go on in making decisions? でつまり、我々がマインドフルネスと意思決定の関係について考えるときは、この意思決定に関わるこの非常に多くの様々な要素、この間にどんなふうにマインドフルネスが入ってくるのかという問いに行き着きます。One thing that I really want to point out specifically also is this information. Because traditionally we think that more information is better and we want to have more informed decision making, right? But nowadays we feel the information overload and the attention overload. And this goes together, of course, which Herbert Simon pointed out a long time ago. It is clear what information consumes. It consumes attention. A wealth of information creates a poverty of attention. So now we live in the age of information overload. We also live in the attention economy where the companies try to capture our attention in the social media, and we feel the poverty of attention. 我々は意思決定をする際には、情報が多ければ多いほどいいと、考えることもありますけど、実はそうではなくて、最近は本当情報が溢れていて、情報オーバーロードというか、我々の認知がオーバーロードしてしまうような状態も起きてきていて、これはハーバード・サイモンが過去に言ったように、情報が何を消費するかというのは明らかである。情報はアテンション、注意を消費する。情報がたくさん
あると、それだけアテンション、注意が貧しくなるという、引用がありまして、例えば今経済を見ても SNS とかでアテンションエコノミーって言って、いろんな企業が我々の注意を獲得しようと競争していたりする。そういう状態の中で我々は意思決定をしています。So mindfulness can help us to get smarter about how we use our attention, how we allocate our attention during the day. で、ここでマインドフルネスが助けてくれるのは、我々はどこに注意を向けるべきか、どれだけどこに注意を向けるべきかなどに関しての決定を賢くすることを可能にします。For example, one phenomenon on the internet is that oftentimes our attention goes only in one specific direction, and then it's feeded on additional link and additional video and so on, like on YouTube or TikTok, right? And it's all going in the same direction. So it's not a very kind of balanced kind of information, for example, that we're getting. And we get sucked in also for a long period of time. 例えばですけど、我々がインターネット上で情報を検索していると、ついつい一つの方向だけに行ってしまう。一度クリックとかすると、どんどんそれに加わってリンクとかも出てきて、それをどんどんクリックしていると、考え方が一つの方向にしか行かなくて、これはバランスを書いています。Okay, so with that said, let's move on to practice mindfulness. And for the first practice, actually, we need something small to eat, like a raisin or something else. So everybody, let's take a short break. If you can just get something small, raisin, almond, chocolate, piece of fruit, whatever, something edible. じゃあ皆さん、一つ目の練習は、食べることなので、今から1、2分ほど休憩を取りますので、その間に、レーズンでも、他のチョコでもいいんですけども、何か小さくて食べることができるものを用意してください。So we'll just wait for that. And the second thing is, during the practice, remember the attitudes of mindfulness. When we do mindfulness practice, we always practice with these attitudes. Yeah. So everybody, let's get something to eat. Something small. Anything is fine. And then we come back and we practice. はい、それでは皆さん何か小さいもので食べれるものを持ってきてください。で、練習するときにはこの今スライドに出てるこのマインドフルネスを実践する際に大切な態度というものを思い出してください。Anything is fine, so you can bring. I used the kaki no tane before. That was also fun. So anything.